Кризис диэн сылтахтанан эбэтэр харчыны атын сыалга туттан биитэр төлүүр кыаҕа суох буолан хамнаһы кэмигэр биэрбэт тэрилтэ ахсаана элбэх. Ол курдук күн бүгүн 21 үлэни биэрээччи төлөөбөттөр ахсааннарыгар сылдьар. Бу 21 тэрилтэ тыһыынчаттан тахха киһи иннигэр иэстээх буолан турар. Иэстэрэ 90 миллиоҥҥа дылы тиийэр. Былырыын бу сыыппара быдан улахан этэ. Бу иэстээх тэрилтэлэр испииһэктэригэр уопсайынан бу тутуу тэрилтэлэрэ киирсэллэр, транспорт, тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ буолаллар. Холобура, ааспыт сыл баччатыгар хамнаска уопсай иэс 130 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэрэ. Маннык үлэ быраабын кэспит тэрилтэлэри кытары борокуратуура үлэлэспитин түмүгэр аҥардас бу сылга 340 мөлүйүөн кэриҥэ хамнас төлөннө. Ол эбэтэр 7 тыһыынча киһи бырааба көмүскэннэ. Холобур, 7-тэн тахса миллион хамнас иэһэ Ян геология тэрилтэ үлэһиттэрэ төлөннө. 6-тан тахса миллиону Алмаз Гидроспецстрой уонна Дороги Усть-Майя үлэһиттэригэр, Якут геофизика үлэһиттэригэр 33 миллионтан тахса, Саха зернопродукт үлэһиттэригэр 3 миллионтан тахса хамнас иэһэ төлөннө. Онтон хамнастарын кэмигэр ылбатах дьону үлэ инспекциятыгар биллэрэллэрин ыҥыраллар. Улуус олохтоохторун кыһалҕаларын төлөпүөнүнэн аллар. Онтон 2 ыйтан ордук төлөөбөт түгэннэригэр прокуратураҕа үҥсүү түһэрэн быраабы кэһиини туораттарыахха сөп. Хамнаска иэстээхтэри ылан көрөр эбит буоллахха, бары бюджеттан үбүлэммэт тэрилтэлэр. Бу дьон сокуон өттүнэн көмүскэллээх буолалларын инниттэн ааспыт сылга уларыйыы киирбитэ. Ол курдук 15 күнтэн төлөбүрү хойутаттахтарына үлэлии тахсыа суохха сөп буолбута. Онтон ылардаах дьону ууратар быраап быһыллыбыта. Сокуоҥҥа ыйылларынан, иэс толору төлөнүөр диэри хамнас ааҕылла туруохтаах. Бу маннык миэрэ төлөбүрү кэмигэр төлүүргэ күһэйэр. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Роберт Набиев, Вести.